Asizukila Azikweshi Azindawo Babahlala Nanathi Hasekhi Ulentaba Futia Sizukila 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 Azikweshi Azindawo Asiyabulisa ebusuku siyayiprepare ngomso sibheke enkonzweni bazalwane sibonga uThixo sidumise nje kambalwa 30 minutes esahlukana ansoze sibebade namhlanje sobulisa nje sikhuthazane ngomso sihambe siye ezikonzweni siyodumisa uThixo siyonqula uThixo ubani nobani injongo inye yoba sihambe siye ezulwini uthi lo mhlabelelo asehli kulentaba asindawo asikhweshi asehli kulentaba babahlala nathi siyabonga abazalwane ebusuku nje siyabulisa kuba nobani ekhaya siyabulisa abantwana bakaThixo besasijoyina sabelane nje ngezwi kaThixo sibabini kathathu
sibe sesiyahlukana uthi umhlabelelo asehli kule ntaba futhi asindawo asikhweshi bazalwane into zethu ziqhubeka zidisconnecteka njalo kodwa kuThixo uzasinceda wena uzasinceda sinqule nje uThixo kaMbalwa lithi izwi lenkosi wathatha uYakobi wathatha uPetros wathatha uJames uYesu wanyuka nabo waya nabentabeni lithi iBhayibhile xa befika entabeni watshintsha wamiliswa kumbi wakhazimula bakwazi ukumbheka lithi iBhayibhile kwathi kusajonge lowo kwathi gqi uMoses kwathi gqi uEliya wathetha amazwi uPetros wathi masakha amadoda kule ntaba singabi sehla wayevijo wayevuka umandi okuhlala noKristu entabeni lithi izwi lenkosi wathi masakha iminqulo kule ntaba singabi sehla Nkosi masihlala pha lithi iBhayibhile kwathi gqilifu lasitha kwaphumilizwe elifini lathi lo ngunyana wami oyintantha engikholiswe nguye mveni yena siyadumisa abangcwele kaMbalwa nje sibe sesihamba sibheke ezwini lenkosi othi nomhlabelela sehli kule ntaba asikhwesha sindawo hlabelele nathi ekhaya sizothandaza sibe sesifunda izwi likaThixo sibe sesikwazi ukwahlukana ubani ubani abheke esontweni lakhe ngomso uthi umhlabelela sehli kule ntaba izimo zona ziyavela kodwa sikwazi ukusidiliza sikwazi ukusehlisa kule ntaba kaKristu Votia zizukila asikhwesha sikhweshi azithawu babasa halana hasehla sehli yulindaba Nkosi yami asiyazi noba uSathana na uzama ukusiphazamisa namhlanje kodwa ke uThixo kokugqibela yena ikhipha udisconnecteka into zethu kodwa izwi lenkosi mangcwele sakwabelana ngalo sibe sesiyahlukana uThixo asincede ngamnye lithi lo mhlabelelo asehli kule ntaba asiqhwesha sindawo babahlala nathi siyambonga uThixo bazalwane kwizimo zonke kodwa khiyela uThixo kwizimo zonke noma hlangabezana nantoni endleleni kodwa yena usuka benguThixo noma kuvela ntoni unguJehova igama lakhe siyambonga uThixo ke namhlanje sawufundisa bazalwane siyafundiswa asoze silibazise sifundiswe likaThixo athethe nathi uThixo siyambeni sahlukaneni kuba nobani sihambe siyezikhonzweni siyambonga uThixo nasebusuku siyambonga uThixo nasebusuku izwi lakhe imali sakhe lisiqondise ngohlobo lonke yena uThixo afuna ngalo haleluya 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 Hallelujah. Hallelujah. Siyaxolisa kakhulu masiyezwile Nkosi bantwana bakaThixo. Sizokwazi basithandaze. Siyeke yonke enye nenye. Sithatha amehlo wethu siwajongise kuye. Siyeke yonke into ehlangabezana nayo emhlabeni silibale ngayo. Kodwa sithi sifuna uThixo. Kodwa umhlabelelo othi enhliziyo yami kawuhlakaniphe. Izitha zona zihanqile kodwa inhliziyo yamhlakanipha hlakanipha lithi ungayeki ukuthandaza cela njalo kuThixo bantwana bakaThixo nasebusuku
Siyabulisa nje noma ilanga litshonile. La Holy Spirit. With is your awuhlakaniphiba uhlala awuhlakaniphi zikuhaqileze uhathi zetha zakho sifumela wena sifumela wena sifumela wena. Hallelujah. Marka Timothy. Ziuhaqileze uhathi zetha zakho sifulela wena sifulela wena Marka Timothy wesibini chapter number 4 sibe sesiyathandaza. 2 Timothy chapter number 4 sifunde izwi leNkosi bangcwele singabi bade sibe sesiyahlukana. Siyabulela kakhulu ngoba nisijoyine elithi izwi leNkosi ababini nabathathu nxa bekhona behlangene ngayo uThixo. Yena uThixo ukhona ngowenani phakathi kwabo. Siyambulela ke nasebusuku ke esahlanganisile ukuze sabelane njengezwi sidumisa uThixo ubunguThixo thembakeleyo nakwesiphi isimo. Behlabelela izolo sathi sibonile wasigcina eBheneza. Siyabonga khona umhlabelelo ohlatshelelwa ngamakholwa kakhulu kule mihla uyathandwa. Othi ivangeli lakudala elasikhulula ezonweni lilo kuyabonakala uba eliya lakudala ivangeli lilo lalikwazi ukukhulula abantu ezonweni, lilo lalikwazi ukuhlukanisa abantu nezono, lilo lalikwazi nokuthula intombi iphilithi iphalakaka yahlukene nentozalo omhlaba, lilo lalikwazi ukubamba utata ahlukane nentozelo ilizwe, lilo lalikwazi ukubamba umama ahlukane nentozalo omhlaba aphilele uKristu. Ivangeli lakudala notela namhlanje zonke nazo zonke kodwa lakudala ivangeli yahlukana bazalwane. Ivangeli lakudala notela namhlanje teke lakudala mna
mina ngakwazi ukukhulula abantu esonweni babengakhonza abantu benikizela sisono kodwa babehlukana. Bakuyele abantwana bakaThixo kwivangeli lakudala. Ivangeli elakuthanda ayelasikhulu esonweni. Ivangeli elakuthanda elasikhulula esonweni. Ivangeli lakudala lehlukanisa nesono, lihlukanisa utata nezinto zakhe, lihlukanisa utata neenyanga zakhe, lihlukanisa ubaba neento zakhe, lihlukanisa intombi. Ivangeli lakudala notheli lanamhlanje le-prosperity. 2 Timothy chapter number 4. Abantwana bakaThixo ivangeli lakudala man nothela namhlanje wanjani nazo zonke banathetha ivangeli mina lokwahlukana bakwazi nje abantu kunje izolo before wamkela uKristu wabulehlobo kodwa wafikela kuKristu zatshintsha izinto. Bakwazi nasekuhlaleni bangqine bathi nene ungeniwe lo mfo. Nothela namhlanje ivangeli kodwa ngithatha ivangeli likaKristu elahlukanisa utata nemfeni zakhe, elahlukanisa indoda neenyoka zayo, lishiye phansi ade ndifuna uKristu. Elakuthanda elasikhulu esonweni. Thixo abantwana bakaThixo xa besekhona abantwana bakaThixo abafunela lakudala ivangeli, abafuna eliya kuthiwa lelakudala lele old fashion, kodwa bathi sifuna lona thina. Befuna eliya kuthiwa linenza umuntu liyamgugisa, kodwa bathi sifuna lona as long liza kwahlukanisa nesono, ngoba sisono senza umuntu axabane noThixo. Hallelujah. Siyambonga uThixo nakule generation esiphila kulo lisekhona uhlanga
elivuswa nguThixo elilakazelela ubungcwele lingalakazelela icawe kodwa lifuna uThixo. Siyambonga uThixo, siyambonga uThixo. Ivangeli lakuthaya lilo bazalwane elikhululayo ezweni. 2 Timothy monakali lo ni umonakali ifani khaya Simon prayer nhlala eKapa siwe ke bazalwane izono zami uzixolele ndamamkela uYesu ndaxhoma izandla ndathi amvuma njengenkosi empilweni yami ndahlukana nesono ndiyaphila ke lo mhlaba ndiphilela uKristu ndinethemba ngenye imini lokuyohlala nenkosi. Ayikho into endifunisa evangelini, andizange ufuna mali, andizange uphangela, kodwa ndizofuna uThixo othatha umuntu ambhekise ezulwini. Namhlanje abantwana bakaThixo sithi sithetha ngalo ivangeli elelakudala notheli. Uyabona kwele siphila kulo namhlanje kuletha ubunemali kuyele njalo kweli ivangeli elikhona namhlanje. Ubunemali kuvunywa abantu oyithethayo. Bathi befika abantwana bakaThixo beyofuna uThixo uthi wakuvika akanamali uyathi athiwa simfake ekomitini kanti kufaka umuntu osafuna ukushunyayezwa nokuthi bayambulala ngenxa yemali nayo. Kodwa siyabonga abantwana bakaThixo ngoba xa siyendlini kaThixo asisaka jobs titles, asisaka mali, siyafuna uThixo, asiyakothenga ivangeli. Ivangeli lakudala bashumayela benezono namhlanje, bashumayela baworshiphe bekunikizela sizono. Kodwa bazalwane sesiyafuna ukumemezela nakule generation kuyahlukana nezono. Akhoze uThixo kwahlukene egelekeqe. Philela uThixo. Funda memo wasukwamela kuthi. Eyame yakho. Hayi eyame yakho. Sizoma shumela sibabina. Nifuna vele abantwana bakaThixo nawe unkosikazi wethawa. Sondela memo uzomapha uzonifundela ke noba ngasavela. Eyame yakho. Yini bantwana bakaThixo ivangeli libe ngamahlazo kohlobo ngexesha lokushumayela kwethu. Kanti kwenzekani? Yini ivangeli lithukwe kohlobo ngexesha lokukhonza kwethu libe ngamahlazo. Ngoba sahluli nje lemihla yonke osindisiwe nonke akasindisiwe kuyafana nje. Kwenzekani? Yini bazalwane, yini mani, yini. Kodwa siyambonga uThixo esavusa uhlanga elizawumela inyaniso, elizawumela inyaniso. Funda mina ncwadi kaTimothy wesibini, Nkosi yami, chapter number 4 sifunda uverse number 7 bazalwane sibe sesiyahluka. Verse 7. Ndizabalazile elugqatsweni olukhulu ngoku ndifikile entanjeni ke lona ukholo ndilugcinile. Baba lizwi lakho leli sincede ngalo Nkosi nakobu busuku, sincede ngalo Moya Ngcwele, sincede ngalo Thixo wethu, ncede ngalo izwi lakho. Siyabonga Jehova ngoba ninto yonke. Sincede ngalo Nkosi, sincede ngalo, sincede ngalo Moya Ngcwele, sincede ngalo ngoKristu Nkosi uJesu waseNazaretha. Hallelujah, hallelujah. Hayi bazalwane, nami ndihlalele kwami, hleli nabantwana bami nonkosikazi, sidumisa uThixo kulendlu. Sivuke ekuseni nathi siye kule ndawo bazalwane bayahlanganela kuyo, siyohlanganela nabantwana bakaThixo. Kodwa kwaloku nje sibulela nina nisijoyinile nibe nathi ukuze sabelane ngezwi, sibe sesiyahlukana.
Sifunda ke kuncwadi kaTimothy wesibili uchapter number 4 uverse number 7. Ixesha esiphila kulo ke bazalwane ungafunga uthi amavesi athile ngawe occasion ethile. Uyabona le ivesi siyifunda namhlanje omnye angagqiba athi ivesi yokufundwa esincwabeni. Ngoba noba uya kwesiphi isincwabo uza kufika kufundwa uTimothy wesibili chapter number 4 verse number 7. Now abantu sebelifunda nje izwi ngaphandle kokuqonda uba kahle kahle kuthiwani apha okanye kwakuthethwa lamazwi kwakutheni kuze kuthethwe ngohlobo ubani lo thetha apha ukuze kuthini isizathu sasithini. Lithi izwi lenkosi ke ngoku uPawulos ubhala lencwadi ubhalela uTimothy uyamkhuthaza umntwana kaThixo. Lencwadi uPawulos uyibhala esejele ebanjiwe ngenxa yevangeli. Lithi izwi lenkosi wayeseziseleni wayengabanjelwanga kube khuthuza umuntu wayengabanjwanga kuba elimaza umuntu wayengabanjwanga kuba edubula umuntu wayengabanjwanga kuba edle into zabantu ngamaqhinga kodwa wayebanjwe kuba eshumayela ivangeli likaKristu elehlukanisa umuntu nesono. Lithi iBhayibhile ke wakhumbula kukho umkhonzi wami kukho umkhonzi kaThixo ogama linguTimothy endamshumayezayo mandimbhalele lencwadi. Funda mama. Moyingcwele kanifundele kwesasixhosa sidala anifundele kwesasixhosa sidala okanye nifundele kule yesilungu. Sive uba uthini uTimothy uthini uPawulos kuTimothy. Sizokwazi basithandaze abazalwane singayithathi siyenze isingcwabo levesi. Asovesi yomngcwaba le. Haleluya. Ngoba iqhawe zisebenzisa ingathi ivesi yocomfort ifamily kungcwatshe umuntu asiwe ezantsi kodwa le vesi yayibhala kuPawulos eyibhalela uTimothy emkhuthaza angathafa efamily. Funda mama. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Hleza mntanami lizovakala izwi. Funda mem. I have fought the good fight. Yeah. I have finished the race. Yeah. I have kept the faith. Funda kule isiXhosa yona bese siyathandaza. Umzamo omhle ndiwuzamile. Umzamo omhle ndiwuzamile. Yeah. Ugqatso ndilufezile. Ugqatso ndilufezile. Ukholo ndilugcinile. Ukholo ndilugcinile. Finish. Uthetha into ezintathu uPawulos. Uthi umzamo omhle ndiwuzamile. Into yokuqala le akayibalulayo yokuba umzamo ndiwuzamile. Njengoba bendihamba noKristu nje njengoba ndamkela uKristu andihlalanga nabo emveni koko ndathi ndisindisiwe yonke into izasenzekela kodwa umzamo ndiwuzamile. Abeseke sithi ukholo ndilugcinile. Abantwana bakaThixo ngoba kaloku xa ufunda incwadi kaJuda lithi iBhayibhile zakheni bazalwane ngoba awuhlathwa nje uKristu kube sekuyanatwa kodwa umzalwane nomzalwane uyazakha umzamo omhle ndiwuzamile. Hey uyazanywa bazalwane akunatwa nje uthandi noKristu kodwa emveni koko wenza ntoni? Uhlanganise nabo uzidibanisa nabani?
uhamba nabantu abanjani, ufumaneka kwindawo ezinjani, uphila impilo enjani. Uthi uPawulos umzamo omhle ndiwuzamile, zona izinto zindahlele, zona izinto zingishayile, kodwa ndaqhubeka ngazama. Izinto zona zingivelele, kodwa umzamo omhle Timothy ndiwuzamile. Ungayilahli Timothy lonto uyiphathisiwe, iqine Timothy, ngoba nami noma ndigugile nje ndisenhlongweni, umzamo omhle ndiwuzamile. Apho amaKristu azawuzama athi asehli kule ndawo, asindawo asikhwesha asikwaphi, noba uSathane angavela ngoluphi uhlobo, kodwa asindawo. Ukholo ke lona ndilugcinile. Yebazalwane, ukholo luyagcina. Anobheka ndawo ungenakholo. Xa kuthiwa singamakholwa kungoba kufuneka siyikholwe indaba kaKristu. Xa kuthiwa izono zakho zikolele xa wamkela uKristu, loo nto leyo uze uyikholwe lokuba izono zam zikolelwe, ndingumntwana kaThixo. Kuba lithi ubani kuKristu Yesu usisidalwa esitsha. Basala abantu besazi izono lakho, kodwa wena ukholo ulugcinile. Umzamo omhle ndiwuzamile, ukholo ndilugcinile. Funda mama, kwenzeka ntoni thina esithathu? Ithi uGatso ndilufezile. Ukubona umdlalo, ubona kumdlalo lo, kumdlalo. Ubona ba kungcatshwa utsotsi owaziwayo ukhulela izintombi zabantu abaphambi kwabantu, usebi-TV zalapha elalini, uzigqibile imoto zabantu apha, unezidumbu, uyabulala, wenza konke, kodwa bafika abantu bamngcwabe bathi uGatso ulufezile. Umzamo omhle uzamile, ukholo ulugcinile. Kumdlalo lowo bantwana bakaThixo, lo mazwi lawo ayethethwa nguPawulos esazana noKristu. Umzamo omhle ndiwuzamile, ukholo ndilugcinile. Bandizondile abantu ndisindisiwe, kodwa nazama. Bandihluphile abantu, yangizonda ifamily, kodwa ndamlahla uKristu. Ikawe ibindithanda yandijikela, kodwa ndamlahla uKristu. Abantu babendishumayezile, batshintsha bandenyanya, kodwa ndamlahla uKristu. Umzamo omhle ndiwuzamile. Yabazalwane, kuyazanywa bazalwane, kuyazanywa kule ndlela. Uthi uPawulos umzamo omhle ndiwuzamile, ukholo ndilugcinile, uGatso ndilufezile. Khona umhlabelelo, there's a race that I must run. Kuko bazawonga ukuthi umhlabelelo kuzawubonga bazalwane. Ubani nobani makalibaleka uGatso olubekiweyo phambi kwakhe enomonde. Masihambe siyolala abantwana bakaThixo. Ukholo ndilugcinile, umzamo omhle ndiwuzamile, uGatso lona ndilufezile. Bayithetha abantu lonto leyo, kungcwathi urhunta, bajonge phansi abantu beqonda bayibo ebeke wakholwa apho ubani. Abantu abakholwayo sokuthiwa bayaxoka nje, kuyaxokwa njengabantu abathi bayakholwa, kungenxa yezi zinto. uGatso ulufezile, umzamo omhle uzamile, ukholo ulugcina. Bagalela umhlaba ngela xesha,
bazalwane kuthetha iqhawe apha levangeli. Umuntu ohlutshiweyo wathetha amazwi wathi ufa nokuphila kombuyinzuzo. Indoda ibihlutshiwe yathathwa yafaka entrongweni yahamba ngenqanawe yadadiswa iyomiswa phambi kwaKhesare. Oh, bantwana bakaThixo, siyambonga uThixo abantwana basaThixo besabambelele evangelini bezama umzamo bebaleka ugqatso olubekiweyo phambi kwabo. Thobekezela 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 Ntombi thobekezela Ntombi thobekezela thobekezela Ntombi Uzamile ugqatso ndilufezile ukholo ndilugcinile. Bapha abantu namhlanje abazawuthi zonke izinto ziyenzeka, siyahlaselwa, siyahluthwa, kodwa ukholo silugcinile. Asindawo nendlela, asindawo nendlela. Sawubambelela kuKristu. Isimo siyavuma, isimo sivumi, kodwa sawubambezela kuKristu. Thobekezela masihambe siyolala bantwana bakaThixo. Sibulela uThixo ngezwi lenkosi elithetha ngathi namhlanje. Umzamo omhle siwuzamile, ukholo silugcinile, ugqatso ndilufezile. Sala mntwana kaThixo intolo zibetha, abantu bekushiya, abantu bekunyelisa, kodwa uqhubeke ukhonza uThixo yedwa. Yeke yonke into siyambonga kuThixo. Bantwana baThixo siyabonga ngezwi lenkosi. Sisakhuthazana nje okugqibela siyathanda nje ukumemezela bantwana bakaThixo bakwaziyo banathi kule veki ezayo sinenkomfa yamadoda kwindawo yaseMfuleni 23, 24, 25. Cela amadoda obhuti notata sidibane khona bantwana bakaThixo. Conference yamadoda insimbi izabelole enye insimbi. Injongo inye ke bantwana bakaThixo. Siyeva amadoda abizwa ngento zonke kulamaxesha. Kwezinye kuthiwa zizintsha. Kodwa sesiyafuna abantwana bakaThixo isidima sendoda sibuyele emadodeni. Uyekwe lento amadoda ngenxa yenjubaqa ezingafuni ukwamkela izwi zibizwa ngamagama ngamagama. Kodwa siyambonga kuThixo, siyadibana abantwana bakaThixo 23, 24, 25 kwindawo yaseMfuleni. Siyambonga uThixo, ukholo ndilugcinile, umzamo omhle ndizamile, ugqatso ndilufezile. Masihambe siyolala. Siyambonga uThixo. Bani nobani inkosi mayisikelele ukufunda kwezwi layo. Holy Spirit, sengaso sesidumise nje kuze kuyosa, sidumise uThixo. Kai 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 kaya zenzelwa zenzeleka zenzelikaya zenzelwa zenzeleka. Hallelujah.
Asivaye kubantwana bakaThixo siyambonga uThixo kakhulu. Nkosi masifikelele ukufunda kwezilalo. Sibulela ukuba khona bakho bantwana bakaThixo nonke. Nkosi mayinisikelele abantwana bakaThixo. Khona ikhaya ngwevu yami. Khona ikhaya nceke kaThixo. Esilenzelwe khona ekhaya. Hayi zenzelwa. Zenzeleka. Zenzelika ya zenzelwa zenzelika zenzelika ya hey zenzelika Hallelujah. Hallelujah. Hey, let's go to Misa Jabala, just get to Mrs. Contito. Mandrele. Yini jamati kana bapha abantu kwemhlaba. Babaleka ntoni kuKristu. Ijamati konhlobo. Asina stress levangeli. Simphila singena stress singena valo. Hallelujah. Andiana Silibona Kamesho Yetisiyo Isule kaya lami Isule kaya lami Apo Silibona Ameshe Isule kaya lami Isule kaya lami Apo Adiana Silibona Kamesho Isule kaya lami Isule kaya lami Apo Nadiana Silibona Kamesho Isule kaya lami Isule kaya lami Apo Santo Eyethetaba Iphelela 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 Nadiana Silibona Isule kaya lami Isule kaya lami Hallelujah Isule kaya lami Apo Santo Kono basi yakhona abantwana bakaThixo eyathi indaba iphele lapha manje noma sikahlutho sithelele walilizwe kodwa silindiwe ekhaya siye ekhaya bazalwane asilindile abakhawe oh
Hallelujah. Nadiana. Nadiana. Ilimona. Hameso. Yesole kaya lami. Yesole kaya lami. Napo. Nadiana, Filimona, Hameso, Yesole kaya lami, Yesole kaya lami, Napo. Timothy chapter number 4. 2 Timothy chapter number 4. Verse number 7. Ukholo ndelugcinile. Umzamo omhle nduzamile. Qhatho ndelufezile. Sihambe siyolala ke sihambe nezwi kaThixo. Singalibambezeli ngomso ngecaweni. Siyabulela kakhulu inkosi mayisikelele. Ukufunda kwezwi layo. Now keyboard player umane ngijonga apha xa ukuthi habo kanjani eli kanga. Xa uthi hey ka uphinde unyuke nenye ingoma. Konke manisikele abantwana bakaThixo. Amen. Nkosi yami. Usibonile. Usibonile. Usiqinile. Usiqinile. Peleza. Usibonile. Usibonile. Usiqinile. Peleza. Hallelujah. Hallelujah.